Koti ya Meru ninogoketie nkoro cia biashara ba nyomba cia kwendia nchobi Meru nyuma ya kurungika ukinyaniria bwa watho bwa Alcoholic Drinks Bill buria bwakurukitwe ni mbunge ya Meru mwambirione jwa mwaka juju. Gukurukira wakili wao Mutuma Buria baugite watho bubu buriendekithia wongereku bwa ugoti giutate na watho na nkuruki kuringa njeki wendia bwa nchobi ndege ni watho, untu buria bakuuga butiagirite. Muthuri Muriuki nacio tariria. Narua koti ya Meru nirungikite gutumira kwa watho bubweru buria bwakurukirwe County Assembly ya Meru bwa nchobi, buria buronekana mono bugitia goro ikugita baruga iji. Uju nandi ni kuringana na wakili Mutuma Buria, uria urarungamirite ngwataniro nene iria bu ndene ya kaunti ya Meru. Ugategera act iria nirongaira inya application cia licenses from 1000 to 5000, ikongera licenses cia bar from 30,000 to 60,000 bara be municipality, ikongaira bara other bar owners within the county from 7500 to 15,000, ikongera bara ba wines and spirits, ikongera from 7500 to 15,000. Na nyuma riu cikethwa ci very punitive, na uria gukarika is, na aria kubatere kwithwa kwina proper licensing, license iria cikethwa ci very expensive, antu aba resort kwambiria nandi kuthithia nchobi cia haramu. Irari ikire antu inya ba kanisa. Antu ba kanisa bauga nchobi ni nthuku, na inya no bari inya ndibei. Lakini nandi, na utio bariumba gwitania na batwi uria tukwenda. Kwou, tukwona koti ikuthithia justice. Ituraugite mbere ni twongerete mbeca cia applications kuma 1000 mwanka 5000, na ndaregana na mantu jau. Ni iratwongaira mbeca cia uruguri bwa mbaa kana applications. Kwou mantu jau jonthe turareganite najo. Amwe na bubu baugite watho bubu iburaijaga rutha kwendia nchobi cia ibango. Gitumi nandi bakwenda butejanirwe buru bakiwinya mbundi ya nchobi iria iku kagita gaka no iburi kwithirwa igita na mbere urani na uria watho bubu burendekithia kwithirwa kwina kamiti. Na bingi act iu nirari inya igukurukia clause ekuuga that ibakwenda ku license chang'aa kana traditional kana local brew. Na what that means is without proper licensing, tutigutumira KEBS, na ndireja ku encourage kuumba inya kwinyangia ana betu. Ukethira nandi ana betu bachokere ki nchobi cia haramu, iti properly licensed kana approved by the government. Nchobi irari irugwe, chang'aa, mbusa, nio barauga itwambirie kwendia nyumbani. Ikanyua inya itwana twa cukuru nontu ikambiria kurugwa mia macinani. Kwou, turaregere na nchobi iu ya traditional beer, twaigua twendie nchobi iria yumbite gukurukua thirikari na KEBS. Na by the way, this time kwanza kwina chairman umwega mono, muntu uthikaira antu, na CEO uria tuthikaira antu, bwana Doctor Muguna, na itukuuga kiama kiu atongeretie gikiega, na batu tukwona kwina makosa kiama kiu kithia bungi, nontu bagike utuika ati ikamiti ikuthurwa. Uni utuike muntu uria mbuga ati umpenda, akauga muntu uu akaewa kirabu. Nandi ndwaa niambiririe au nontu bwa kwithirwa mbuga bwina rukuno rungi na mantu jangi ja muntu uu. Nandi iria tukua komiti iu tutimienda buru. Arafu kiria act iria ni yakurukirie traditional beer, iria turageretie kuura nayo turi antu baria bendagia nchobi iria itikiritwe i thirikari na antu ba starehe. Nontu riria yakurukitie traditional na ati state traditional iji nchobi iriku. Kwou kwonania muntu no ete aruge chang'aa, no aruge mugacha, no aruge marwa, na second hand generation. Tutikumienda. Watho bumwe nandi bwa County Assembly ya Meru burungiki ikoti, mwanka bigambarite na mbere, aria bakethwa bakithikirwa ntariki 23 mweri jwa 10 mwaka juju. Prayer yetu i mbere gwitikirwe kurungika that implementation of that act by the county government, pending hearing and determination of the petition. Nontu nandi tugacoka kairi kuthikirwa petition yetu tariki 23 cia October. Na riu tugacoka na nirio tukeja kuewa further directions on uria case iji igeta na mbere. Kwina iretwa Liquor Board, nio irari ikuburwa i this act. Na ikuburwa nandi bambiria gwikira gi committee iu bekira county commissioner, bambiria gwikira DCI, nandi nukumenya kwina iretwa separation of powers, ikio itumi kwithwa kwina devolution. Utiumba kwithirigira nandi functions cia national government ciambirie utonyana na cia county government. Na biu bingi biria tukwira court i basis ya kuuga i declare this legislation as null and void, nontu ni ku contravene the constitution, nontu kwina sheria iria irio na chiruga chikauga kwibatira kwithwa kwina separation of powers, na functions iji cia ku govern mantu ja county itibatire utonyerwa i national. Muthuri Muriuki, Uru TV, Mutino jwa Kangangi.